Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw kabu gara a lu ai, chyeju hpring ai nhtoi rai u ga ngu yawng hpe shakram ai, Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte, jahpawt shagu hta ahkying aten jaw na Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai tsawra ai, nu wa hpunau ni yawng a ntsa Karai Kasang kaw na ngwipyaw kabu gara ai simsa ai chyeju hte, awng dang ai chyeju ni matut na hkam la lu nga u ga. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, tsun n ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Dai hpawt rau sha Karai Kasang a mungga hta kalang bai n-gun jawm la lu na matu, shi hta e hkawm nga u, ngu ai ga baw hta rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun jawm la ga. Chyum laika langai mi hpe hti mayu ai. Kolose laika daw kaba 2 kaji 6 hpe hti na, dai re ai majaw, nanhte gaw Madu Hkristu Yesu hpe hkap hkalum la ai hte maren, shi hta e a hkawm nga mu. Asak hkrung ai chyum mungga na la ai ntsa chyoi pra Wenyi Karai Kasang gaw matut na jahpaw sharang ya u ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta anhte gara kaw anhte hkawm taw nga ai. Gara hpe mahta na anhte asak hkrung nga ai. Dai ni anhte gaw gumhpraw hta hkawm ai, tinang a hpaji hpe madung da na hkawm ai, tinang a machye machyang hpe madung da na hkawm ai, tinang a n-gun atsam hpe madung da na anhte hkawm ai, anhte asak hkrung ai, anhte galaw ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga hta gaw dai ni kamsham ai kashu kasha ni, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai ni yawng hkra hte na asak hkrun lam hta Karai Kasang gaw shi hta e a hkawm nga mu, ngu mi gaw, Madu Yesu hta hkawm nga na matu, Yesu hte rau asak hkrung nga na matu, Yesu hta anhte manoi nga na matu re, mungga hta hkawm nga na matu, Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da nga ai. Ndai lam ni hpe anhte chye ga ai rai timung, ndai lam ni hpe anhte n lu galaw ai lam ni hpe dai ni anhte mu lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe dai ni n-gun jaw mayu gaw, dai ni anhte na asak hkrung lam hta, dai ni anhte hkawm sa taw nga ai ahkying aten hta, anhte a machye machyang, ja gumhpraw, n-gun atsam hta anhte machyu let anhte asak hkrung ai n re ai sha, dai Madu hta, mungga hta, Yesu hta anhte hkawm nga ga. Dai majaw, mungga hta mung anhte hpe asan sha tsun da sai Yesu Hkristu gaw, Yesu gaw lam gaw ngai rai nga nngai. Lam gaw Yesu re ai majaw, dai ni anhte a Hkristan hkrun lam asak hkrung wa ai shaloi, Yesu hta anhte hkawm na matu re ai, mungga hta anhte hkawm na matu re ai. Dai majaw, ndai lam gaw Madu Yesu Hkristu anhte hpe tsun da ai, anhte hpe hkang da ai ga rai nga ai. Dai hta n-ga na mung hpa baw bai tsun da nga ai. Shi hta e ru jung nna gaw da nga ai hte, nanhte sharin achyin la ai hte maren, nanhte a makam masham hta ngang ngang kang kang rai nga let, dai hta e shakawn kungdawn ai hte law htam wa mu, nga na i Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da sai. Dai majaw anhte hkam la sai makam masham hta anhte ngang ngang kang kang rai nna, ni, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai hta anhte ni law htam wa na matu. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta Yesu hta anhte n rai yang, dai mungga hta anhte n rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni ngang kang na matu, gara hku ma anhte n mai byin ai. Dai makam masham hta anhte ngang kang na matu gaw, dai Yesu hta anhte asak hkrung ai ni sha, dai ni ngang kang lu na re. Dai mungga hta anhte asak hkrung ai ni chyu sha, dai ni makam masham lam hta mung, tengman ai dai makam hta anhte ngang ngang kang kang, anhte asak hkrung lu na re ngu hpe e, dai ni ndai mungga hta anhte mu lu ai. Dai majaw anhte gara kaw ru jung ai, gara kaw anhte hkawm taw nga ai, gara kaw anhte noi taw nga ai ngu hpe, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta asan sha, anhte garan ginhka chye na matu ma ahkyak ai re. Dai ni anhte gaw mi sha tsun sai hte maren, anhte gumhpraw hta ru jung ai, tinang a atsam, tinang a machye machyang hta anhte ru jung ai, tinang a n-gun atsam hta anhte ru jung ai, dai kaw sha anhte manoi ai, dai hta sha anhte asak hkrung ai. Nkau mi gaw tinang a arawng aya hta ru jung ai, nkau mi gaw tinang a lu lawm ai lam, tinang a makau grup yin hpe ru jung ai, nkau mi gaw tinang a makyin jinghku ni hpe anhte ru jung ai. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe gara kaw ru jung shun mayu ai dang yang, Yesu Hkristu hta ru jung shun mayu ai. Yesu Hkristu hta anhte hpe hkawm shun mayu ai, dai mungga hta anhte hpe hkawm shangun mayu ai re. Dai majaw ni anhte langai hpra na asak hkrun lam ni, ngang grin ai asak hkrun lam hta hkawm sa lu na matu, dai ni anhte mungkan lam kaw sha ru jung taw jang, dai ni anhte lu ai, anhte kaw nga ai atsam ni kaw sha anhte ru jung taw ai nga jang, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw ngang kang ai asak hkrun lam hta hkawm sa lu na n re ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam gaw, dai Madu Yesu hta ru jung ai rai yang she, ngang kang ai makam hkrun lam hta anhte sak hkrung lu let, dai Karai Kasang a man hta mung anhte shakawn kungdawn ai lam hta law htam wa na re. Dai ni dai mungga hta ru jung ai lam n nga yang, anhte a asak hkrun lam dai makam lam hta mung ngang grin ai lam nga na n re ai. Dai ni anhte ngang grin ai makam hta ngang ngang kang kang anhte asak hkrung ai lam n nga yang, dai ni anhte na asak hkrun lam hta shakawn kungdawn ai lam hta na yawn hkyen ai lam gaw grau nna, dai ni anhte kaw law htam wa na lam nga ai. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu ai, shi hta e ahkawp nga ga, dai Madu Yesu hta anhte hkawm nga ga, dai Madu Yesu hta anhte ru jung nga ga. Ndai gaw, dai ni Karai Kasang anhte hpe hkang da ai ga, anhte a ntsa hta Karai Kasang byin shangun mayu ai, shi a sharawng awng ai lam rai nga ai, ngu hpe mungga hta n-gun jaw mayu re. Dai majaw mungga hkam la na na lu sai yawng hkra hte mung, tinang a lu lawm ai lam, tinang a machye machyang yan hpaji hta ru jung ai madung da nna, dai hta anhte hkawm sa ai lam n re sha, Madu Yesu hta anhte hkawm nga ga, mungga hta anhte hkawm nga ga, dai Madu Yesu hta ru jung nga ga, ngu na mungga hte n-gun jaw ai mungga hkam la na na lu sai yawng a ntsa, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang gaw matut na jahpaw sharang ya let, dai mungga kaw lawm ai chyeju hte akyu ara, yawng hkra hte matut na hkam la lu u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, kasha shingtai Madu Yesu Hkristu hpe mungkan ga de jaw dat sai. Madu Yesu Hkristu mung anhte hpe tsawra ai majaw, wudang ntsa hta anhte yawng a gawng malai jen ai si hkam sai. Asai jahkaw ya ai, shi a asai hte anhte a si gring ai yubak mara ni hpe kashin nna shachyoi shapra ya sai. Makoi mayang hkrum ai masum ya nhtoi hta bai hkrung rawt wa sai. Karai Kasang a chyeju san san hte anhte ningsin kaw na ninghtoi de sumsing kasha, Karai Kasha tai lu sai. Dai Madu a chyeju law htam la nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte nang hkam la lu sai, ndai mungga hpe masha law law a matu chyeju byin u ga, ndai mungga hpe share galaw nna, matut na anhte langai hpra chyeju hkam la ga. Sara Nrawng Naw Seng a mungga ni hpe matut manoi madat hkam la mayu ai rai yang, Sara Nrawng Naw Seng Official YouTube Channel hte Sara Nrawng Naw Seng Facebook Page ni kaw e mungga ni hpe subscribe, like, follow, share galaw nna hkam madat la mai nga ai law. Hpung hte matut mahkai mayu ai rai yang, hpung nambat 09445155854 hte rau, 097838869 ni hta e matut mahkai wa mai nga ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na hkum tsup ai shaman chyeju gaw, mungga hkam la nga ai ni yawng hkra hte a ntsa, tutnawng e hpring tsup nga u ga law.